Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura i d-yuɣalen ass-akini n wass n letniyen 13 novembre 2023, mbeɛd imi nreyyeḥ kra n wussan, anda diɣen i ulac l'actualité, tezzi kan, akken s-yenna lewhama, le comédien-nni i nesɛa teẓram, yewwin arraz ussan iɛeddan, mkul ass kan d winna kan, mkul ass d winna kan, akken i ɣ-teḍra. Donc, c'est pour ça ur d-nexdim ara le direct di YouTube, xas nxeddem yiwen leqdic diɣenni TikTok, ma tebɣam ad d-tikim yid-neɣ. Kecmut-d ar TikTok, nxeddem les lives ama ṣṣbeḥ, ama tameddit, nettawi-d awal d wid i d-issawalen, i d-iqqaren, donc, notiwet-tt, isem-is Tok Kabyle neɣ Muḥend Saɛid, c'est tout, Muḥend Saɛid, xedmet recherche Muḥend Saɛid, TikTok, ad d-iffeɣ, nxeddem les lives, ttilin-d swa ṣṣbeḥ, i tṣebḥit, swa tameddit, akkagi, ɣef lewhi n 4 tmeddit d asawen, nesɣima-d, nettqeṣṣir, nettawi-d tiqsiḍin, timɛayin, akkit. Donc, c'est l'occasion ad awent-d-iniɣ. Ass-akini d acu i f ara d-nawi? Ad d-nawi tamezwarut d tuɣalin n yimyuraren n la JSK ar uheggi n temlilit i d-itteddun zdat n CRB, donc, ara d-yilin ass n 17 novembre akini, deg unnar n 5 juillet. Donc, d yiwet n temlilit ad teṣɛeb contre CRB, mačči d akellex. Donc, tuɣal ass-akini, uɣalen imyuraren ar uheggi, ar temlilit akini, bac ad tt-heggin akken iwata, axaṭer tura akka, snat les défaites, snat lexsarat d'affilée i yeḍran i la JSK contre Xancla, umbeɛd diɣenni contre Sṭif. Donc, msetbaɛent cwiya, xas yeɛni yella-d quand même la victoire contre l'USMA, mais quand même, deux défaites, bezzaf pour un début de championnat. I lweqt ideg yella-d uheggi iwesɛen di Tunes, d akini, donc, voilà, malheureusement, akkagi i d-teḍra. Tura ad nwali, ncallah, ar zdat ad tqeɛɛed terbaɛt-agi n la JSK i tḥemmlem, i nḥemmel, bien sûr. Donc, c'est la reprise ass-akini n yimyuraren deg unnar n dakini, n umenzu n novembre. D acu kan, ad nxebber belli timlilit i d-itteddun ad d-tili, ad d-ḥeḍren yimferǧen. Donc, imferǧen, ɛla ḥsab akken i tt-id-ssufɣen les autorités de football, ama d la LFP neɣ d la FAF, nnan-ak le public ad d-yuɣal di temlilit akini zdat-neɣ. Donc, le huis clos ad iruḥ, ad uɣalen imferǧen zemren ad rzun, donc, ɣer ad ḥeḍren timlilit akini n CRB, xas akkenni normalement ad d-tɛeddi i tiliẓri, axaṭer tesɛa une importance. Ur ẓriɣ ara kan ad waliɣ, ad vérifiɣ, tiswiɛin iḍerru-yaɣ-id ulac le son, neɣ ur d-itteffeɣ ara le son. Ma yella win d-ikecmen, ma yella yezmer ad aɣ-d-yini kan le son ma yetteffɣen akken iwata, bac akken ad nkemmel. Walaɣ-ken, bien sûr, drus yid-wen, axaṭer acḥal aya ur nxeddem ara les lives, aṭas n wid ur yebnan ara belli ad nexdem le live akini, mais tura ad d-nuɣal normalement, ad d-nettuɣal xas ulama ad neqqim kan akka, ad neqqim xas yiwet tegnit kan akka tamecṭuḥt. Ttwaliɣ, bon, drus yid-wen, mačči drus kan, truḥem akk, ulac-iken akk i ttwaliɣ akkagi. Ulac fell-as. Llan wid ara iwalin la vidéo mbeɛd, bien sûr. D acu ara d-iniɣ kan, donc, deg isallen yeɛnan la JSK, yeffeɣ-d lexbar belli takebbanit Condor, donc, ad d-terzu ɣer la JSK, ad tɛiwen la JSK comme sponsor i useggas, ɣef teɣzi useggas. Donc, d wakini i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, wigi d lexbarat i d-yeffɣen ass-akini, pratiquement ɣef wayen yeɛnan la JSK. Ttwaliɣ Saɛid Yaddadan yenna-d mselxir, bonsoir a Saɛid, tanemmirt-ik imi d-teqqimeḍ yid-neɣ. Acḥal ayakini, akken teẓriḍ, ur d-nexdim ara le live, donc pour des raisons, bien sûr, mačči yiwet la raison. Ass-agi nuɣal-d, bien sûr, ad d-nawi ayen ilaqen. Tamezwarut, uqbel kan ad nkemmel, ad d-nawi yiwet n tegnit n uttreḥḥem ɣef uselway aqdim n la JSK, wagi Muḥend Crif Ḥanaci, i ɣ-yeǧǧan tlata iseggasen tura ar deffir, ad t-yerḥem Rebbi, yewweḍ leɛfu Rebbi, donc d ass am ass-akini, 13 novembre 2020, di sbiṭar di Lezzayer. Ad t-yerḥem Rebbi, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Bien sûr, nettmenni-as ṛṛeḥma, ad t-iǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Muḥend Crif Ḥanaci, i yellan d yiwen uselway iɛeddan di la JSK, tt-immarkin comme joueur, iɛedda d ajewwar tamezwarut, ilul d 15 février 1950 di Larebɛa n At Yiraten. Yewweḍ leɛfu Rebbi 13 novembre 2020 di Lezzayer. Iɛedda d afootballeur, yurar i 69 armi d 83, donc d amyurar, yewwi setta les championnats, une coupe, une coupe des champions, une coupe d'Afrique des clubs champions, une super coupe d'Afrique. Yurar i l'équipe nationale, iɛedda président n la JSK deg useggas 1993 armi 2017, 24 iseggasen i yella ɣef uqerruy n la JSK, yewwi rebɛa les championnats, deux coupes, quatre coupes africaines. Vraiment un bilan i yexdem d ameqqran. Ad t-iṛḥem Rebbi, Muḥend Crif Ḥanaci, ad t-iṛḥem Rebbi. Voilà. Nenna-yas au moins ad d-nawi awal ɣef waya. Ad nuɣal tura ɣer wayen yeɛnan tilɣuɣa. Tilɣuɣa tamezwarut teffeɣ-d, tessufeɣ-d ass-akini la commission de discipline, la LFP, tessufeɣ-d lexṭiyat-ines. Tamezwarut, Geṭṭal txeṭṭa-t s yiwet temlilit, ur tt-ilɛeb ara, un match de suspension ferme. Sin ɣer-s nwala, ɛla ḥsab ayen d-yeffɣen, la commission de discipline akini, timlilit-nni d-yellan i Sṭif ur tɛedda ara kan akken iwata. Imi Sṭif tettwaxeṭṭa ad txelleṣ 4 imelyan pour conduite incorrecte, mauvaise organisation, 5 imelyan ara txelleṣ, diɣenni aṭas n wid i yellan di le tunnel, imi ttelɛaben, donc ad txelleṣ 10 imelyan diɣenni. Ça veut dire, teḍra am wakken l'anarchie. Imi ahat ula d ayenni yanfluya ɣef terbaɛt la JSK bac ur uraren ara mliḥ. Dɣa tessufeɣ-d ass-akini, yeffeɣ-d di le site n, amek i s-qqaren, la FAF, tessufeɣ-d un nouveau système ɣef wayen yeɛnan les contestations des décisions de l'arbitrage. Tura, tikkelt-agi, axeṭṭi d amyurar ara yettwaxeṭṭin, mačči d tarbaɛt ara yettwaxeṭṭin. Ma yewwi-d lxeṭṭiya, d netta ara tt-ixellṣen, d amyurar-nni ara tt-ixellṣen. Donc, ad ixelleṣ pour la Ligue 1, ad ixelleṣ 10 imelyan. Kul mi ara ycontesti une décision n l'arbitre, yezmer ad as-ixdem contestation, ad tt-isinyali, ad ixelleṣ 10 imelyan. Di lǧib-is, mačči d tarbaɛt ara t-ixellṣen. Donc, pour la Ligue 1, 10 imelyan, pour la Ligue 2, 5 imelyan, Voilà, akken ttṣubbun l'interrégion, 2 imelyan, ttṣubbun-d akkenni arma d 500000. Ma yella yeḍra-d un regroupement, ad contestin s lketṛa akkenni ɣef l'arbitre. Dinna, ma l'arbitre yufa-d anwa i tt-id-yessekren, i yessekren ccwal-nni, ad yettwaxeṭṭi s 15 melyun pour la Ligue 1, 7 imelyan pour la Ligue 2. Ma yella ur d-ufan ara wi tt-id-yessekren, ad yettwaxeṭṭi le capitaine d'équipe. Le capitaine d'équipe ara yettwaxeṭṭin ma yella yekker ccwal, la contestation en groupe akkenni deffir l'arbitre. Tura ad tuɣal d tamsalt yeɛnan imyuraren. Bien sûr, le club est gagnant du paiement, xaṭer le club mbeɛd ad ixelleṣ, mebla ccek, ad d-idéfalki ayen ilaq ad ixelleṣ umyurar-nni, ad s-t-id-idéfalki di le salaire-ines. Voilà, c'est comme ça que ça va se passer. Donc, voilà, c'est leḥwayeǧ-agi i d-yeffɣen. Dɣa déjà, akkagi, azal n sebɛa, setta n yimyuraren akked yiwen l'entraîneur ttwaxeṭṭan ad xellṣen 10 imelyan kul yiwen. 10 imelyan kul yiwen. Donc, setta yimyuraren akked l'entraîneur des gardiens n Sṭif ad ttwaxeṭṭin kul yiwen 10 imelyan. Voilà, nouvelle décision, nouveau système i d-yeffɣen. Imi ad tbeddel cwiya ayen yeɛnan la contestation. Nettwali les joueurs ad icontesti, umbeɛd ad yuqem, ad t-nwali tilivizyu, ad ixẓer l'arbitre, ad t-ineɛɛel, ad s-yini, bon, ur d-isell ara l'arbitre, bien sûr, mais netta yexdem le geste-nni, nekkni nettwali-t di tiliẓri, malheureusement, c'est ça. Alors que normalement, urar, ma tɣelṭeḍ, tɣelṭeḍ, ma ur teɣliḍeḍ ara, ur tɛeddi, akken d-idécidi l'arbitre, il faut suivre, c'est comme ça. D acu i ara d-nawi? Tamezwarut ad d-nawi awal ɣef annar akini n Buxalfa, ara yawin isem Ḥusin Ayt Ḥmed, mazal ur yeftiḥ ara s wudem unṣib, donc mazal ur s-semman ara s wudem unṣib. Yeffeɣ-d akkenni belli atan, amek i s-qqaren, la pelouse-nni tebda tḥayad, teqqel d tazegzawt, tettbin-d d tazegzawt, donc il est dans un meilleur état, ɛla ḥsab ttṣawer i d-yeffɣen, i d-tewwi ṛṛadyu n Tizi Uzzu, beɛd mi yerza ɣer dihina uselway n l'APW i yerzan ɣer dihina. Asali wis sin iɣur ara nɛeddi, ad nɛeddi ɣef temlilit i d-itteddun, terbaɛt n Buqbu, ad terzu ɣer Sṭif, anda ara turar nettat d MC El Ɛulma, ass n 18 novembre deg unnar n 8 mai, 8 mai 45 di Sṭif, ɣef 3 n tmeddit. Acu ad d-nawi, ad d-nawi peut-être awal ɣef tazzla, ad d-yili ass n 24 novembre akini 23, ad d-yili yiwet la deuxième édition de la course sur route deg Ɛeẓẓugen. Ma tebɣam ad tettekkim, il faut vous rapprocher ar wid ara yorganizin la course akini, ad d-yili yiwet la course deg Ɛeẓẓugen, c'est la deuxième édition ara d-yili. Voilà, d acu nniḍen i bɣiɣ ad t-id-awiɣ, ad nɛeddi ar yidles, idles, anda aṭas inaẓuren yettheggin ad xedmen timeɣriwin, ladɣa di Fransa, akka am Ṭawes Raṭiba, Murad Nnar, Crif Laydun, ara iɣennin ass n 14 akini, donc ass n 19 novembre. Ass n 19 novembre, di ssaɛtin arma d 6 tmeddit, ara ɣennin di Romainville, Romainville dihna, di Fransa, d yiwet l'association qqaren-as Franco-Kabyle de Romainville, i ten-id-wwin, i ten-id-iɛerḍen bac ad cnun dihina. Ass n 7 janvier i d-iteddun, ilmend n yennayer 2974, ɣef ssaɛtin d uzgen di la salle Rock School Bordeaux, d Ṭawes Arḥab akked Samir Saɛdawi ara yecnun dinna. Ass n 31 décembre, ad yili di le théâtre Le Château di Montréal, ad yecnu, ad tecnu Nesrin akked Yusef Ḥessas ɣef 10 n yiḍ. Donc, ma tebɣam ad terzum, ad tḥeḍrem. Di le théâtre dima Le Château, ass n 2 décembre, di Montréal toujours, ad yecnu Ɛebbas At Rzin, Selya Uld Muḥend akked Nurkan. Donc, le 2 décembre, ma tebɣam ad tḥeḍrem, ad yili dinna, ad yili akka uɛeẓẓa ccna, ad yili ccna de toute façon dihina, ma tebɣam ad tḥeḍrem. Wigi d isallen i d-ḥawceɣ akka kan akka s lemɣawla, en attendant ad nuɣal dans les prochains jours, ad nuɣal ar leqdic-nneɣ. Ad d-smektiɣ kan la cinquième journée, la cinquième journée texṣer la JSK yiwen yiswi ɣer ulac zdat n Sṭif. Xancla texṣer deg unnar-is yiwen yiswi ɣer ulac zdat l'USB. Paradou terbeḥ zdat n Muludya n Wehran yiwen yiswi ɣer ulac. Magra terbeḥ tlata yiswiyen ɣer yiwen zdat l'ES Ben Ɛeknun. L'US Souf texṣer deg unnar-is rebɛa yiswiyen ar tlata zdat n CSC. La JS Saoura akked Lbeyyeḍ xedment ulac ar ulac. Cclef texṣer deg unnar-is zdat Lmuludya n Lezzayer, yiwen yiswi ɣer ulac. D iswi i d-yewwi Bellayli s upenalti. Yessaweḍ tura déjà xemsa les matchs, yewwi-d xemsa les buts. Sṭif, donc terbeḥ JSK yiwen yiswi ɣer ulac. L'USMA terbeḥ CRB sin yiswiyen ɣer yiwen. D ayen ara yekkomplikin i la JSK tamsalt-is i le match i d-itteddun, bien sûr. Voilà, d wikini i bɣiɣ, i d-ḥawceɣ akkagi, kra isallen ḥawceɣ-ten-id, ad ten-id-nawi, ad nehder fell-asen. D acu nniḍen, d acu nniḍen, ttuɣ akken d acu i nwiɣ ad t-id-awiɣ. Voilà, le plus grand, d wakini i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, wid i d-yeqqimen yid-neɣ akka. Ttwaliɣ 14 yid-wen, 4 j'aime. Voilà, mazal ceṭṭḥeɣ i uderɣal. Tanemmirt-nwen. Mazal ad nuɣal ar zdat, ad nexdem un travail meilleur, nettheggi ad d-nawi un équipement meilleur, ad nexdem leqdic lɛali ar zdat. On espère ad wen-yeɛǧeb, bien sûr. Voilà. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna. A Saɛid, tanemmirt-ik imi d-txedmeḍ quand même le message-nni. Kini, tanemmirt tameqqrant. Ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ar tufat.